Nā, hei whakanui i te wiki o te reo Māori kua mahi tahi ngā umanga hangarau e rua kia puta ai tētahi taupānga hou, ko tōna ingoa ko Kupu, ā, ko tā te rauemi hou nei he whakaputa kupu Māori e hāngai pū ana ki te whakaahua kotahi. Kei a Te Rina Kōwhai ngā whakamahuki. Ko te reo kia tika, kia rere. Āporo. Tino mahi o te pūmanawa nei, te whakaahua i ngā taputapu, i ngā hara nei o tō ao, ā, kātahi ka puta mai te kupu Māori mō tērā, mō tērā mea. Mai i te hangarau a Kūkara me te puna mātauranga a Te Aka, kua puta ai tēnei pūmanawa tautono hou a Spark, e tūwhera ai ngā tatau o te reo Māori ki ana apataki. He rawe tēnei momo mahi tahi o ēnei kamupene nui me Te Tari Rangahau kia puta mai tētehi rauemi e whai pānga, e whai take ai mō, mō tātou, mō te ao kōrero Māori, engari mō Aotearoa whānui tonu, nā te mea, mehemea ko te oranga o te reo te matua, Ana, ko, ko te painga atu tēnā. Mā ngā hononga tika te tihi o te maunga ka taea. Āwhinatia ngā tāngata katoa o Aotearoa kia matomato te tipu i te ao matihiko. Spark's concerned with is helping all of New Zealanders to do that. And this is part of that. Koni atu i te kotahi tau te roanga o te mahi tahi i rewa ai tēnei pūmanawa tautono. Nō te tīmatanga, pirangi ai a Spark ki te waihanga i tēnei rauemi hou kia kaingākautia ai te reo Māori e ngā tāngata katoa o Aotearoa. We have a bit of a responsibility within our sphere of influence to support our beautiful treasure, te reo Māori. Engari he mea hou kei roto i tērā āhuatanga, te kawe i tō kāmera, te whakaahua i tēnā mea, i tēnā mea, ā, ka, kia kitea ai te kupu Māori. Nō reira, ā, he rawe tērā āhuatanga ki te, te whakatairanga ai te, te whakarauoratanga o tō tātou reo. Mutu rawa iho, e kitea ana te pūmanawa tautono nei ki ngā toa pūmanawa tautono. Te Rina Kōwhai, Te Karere.